zaya amma sabirin itilai mo na local something ke kalan pa so Krista min itse ba ka bugde ka seo long to say na malu ngar mai la ka career civil service career ka tan na jangan tu tle min so itu pathen na lo tu ka saya tichuan kale khajil chung zo min support tu ka sum ko te abi pin ka kala ka be dong ai lo ka pa ne na lo tu ka sai boka tichuan coaching institution la pa chan JP career point na hen sami som ni pani tangin bul ka chana so sami som ni pani kuma khan mains the true in interview te pokan true le ya da ka pu jesi ram thang chairman no ya ka interview alak lo te si nga takhan kan te so le no me ya amar chu anne na khan thil tam tak ka jira tichuan anek sa khan mains ka true lo le ya tichuan tun hi ka voi thum pi na ni a hectic na che ka ting sau ta ni tichuan JP career point da hian in mains class te ka kala chu mai ba ka mock interview ka chain bo ka tun kuma khan mock interview a alut ma saber kan dia an hau na saber le feedback ek member ni kan sia kasama tanga katsi patang te ka kan mor thain ni kama so na tur khamin shilani chu atak ta ka khan ka chorta atak ta ka balu chon me khamin sar ka ti tang khani min lon sang ta ka borok ta bo ha adam ta ni kalu ma ka chon ka ma chi alut online khani she wi udini ka ma chi alut ta alu la chon ka thodik to la ba du ma te ka balu ta ko te dik law ka lo re to o tham chi ka lo ni bok ni o ti rin so pa nga ya lim changang leng deu khan ka phom ko ba um ta ma se ka balu chi kha adang lam ve ta chu chu anni ne kita mo interview ka han kala in practice na sa ta nga yan ti kha ka som thai me ma chu chu ka chor ta ri chu wa chunin ke ma chunin ka personal experience ta chun in practice chale mani din tok na hi civil service career ahen avan tang kai do na em ve o ka tia chume ba ka inne na kangen du chu na thok tu te kan lan dia so ka tan thok tu to na thok tu te kan lan dia chu wang chen in tong trai pui na te kan mo do na si se na tha te kan mo do na kan overall kan pek the na tu rin khong ai takin kan sa ba hian in tong trai na ma pathian ni na mi lo thlen sak tu ni ka mi na chu ka lo me